Не енді мынау? Ұлыңызға жөндеп тәрбие бермейсіз бе? Әкесі емессіз бе? Кешіріңіз енді кішкентай бола ғой. Енді қайталанбайды. Қайталанбасын, документін бер арқып. Бір жолға толтырмаймыз. Енді қайталанбасын. Барыңдар. Кеттік. Стасон, стасон. Ха? Сен есің дұрыс па сен? Папаңмен қосып. Ата-ана немереңізге әкесін шақыртсам, әкесін істеп тұрған мынау. Бұлан басын жарайын ба сенің атаң? Өгіздей боп не жоқ?